Duhdawtmi nulepa u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini May thla ni 10 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa ah kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Mindat peng ah kah-awknak a sosang. Ralhrang mi 17 hnak ih mal lo an thih thu thannak kan nei ding. Matupi ihsin Mindat lam ih feh ralhrang raldonak tank pahnih le mawtaw 69 cu May thla ni 4 ihsin ni 9 tiang CDF Mindat in an rak kham ih kah-awknak a sosang. Ralhrang lam a thi le hriamtuar an tam tiah CDF Mindat ih tarlangmi ihsin thei a si. Ni 5 sung kah-awknak ah ralhrang a mal bik mi 17 an thi ih hriamtuar an tam. May thla ni 9 zinglam nazi 11 ihsin sunhnu nazi 1 tiang pengṭhuam 25 ah CDF Mindat in RPG thawn an rak kap ih ralhrang mi 10 an thi. Ralhrang 20 hrawng bom an puah bet ih thi le hriamtuar an um. Pengṭhuam 24 khalah ralhrang hmailam ih feh mi 30 cu bom an puah ih thi le hriamtuar an tam an zum thu CDF Mindat in a tarlang. May thla ni 8 ah pengṭhuam 28 ah ralhrang pawl bom puak ih a thi an tam an zum a si. Pengṭhuam 27 ah bom ih puah ngahmi mawtaw a siat. May thla ni 7 khalah zing nazi 8 le khuai ihsin nazi 8 le minit 51 tiang pengṭhuam 40 ah CDF Mindat in bom an rak puah. Ralhrang pawl in pengṭhuam 40 kiang ih inn thum an urkang tiah CDF Mindat in an tarlang a si. Zing nazi 9 hrawngah ralhrang mi pakhat a thi ih pengṭhuam 32 ah simlam nazi 5 hrawngah ralhrang pakhat a thi bet. Pengṭhuam 30 le 31 ah zing nazi 11 ihsin 12 karlak ah CDF Mindat in a thupthiar in an va kap ih ralhrang mi panga an thi. Hriamtuar khal an um tiah thei a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu Chin ramkulh ah ralhrang le tualsung hriamkai pawl kah-awknak ruangah tualsung mi 36,300 hrawng in inn le lo an tlansan tiah United Nations OCHA Myanmar in May thla ni 6 ah a tarlang a si. Hakha ihsin Yangon suk ding khualtlawng pawl ih phone cu computer in an ceksak thlang ding thu thannak kan nei ding. Hakha ihsin Yangon suk khualtlawng pawl ih phone pawl cu ralhrang pawl in computer in an cek ringring thlang ding tiah tualsungmi pawl in an sim. Hakha ihsin Yangon suk ding mawtaw pakhat cu Hakha Myungma palik zungah May thla ni 9 zinglam nazi 10 le khuai hrawngah an cek ih simlam nazi 3 le khuai hrawngah an poksuak thei sal. Khualtlawng pawl ih phone computer in an cek, nidang khalah computer in an cek ringring thlang ding tiah tualsungmi pakhat in a sim. Falam peng Ṭal khua kiangah ralhrang mi 14 an thih thu. Falam peng Ṭal khua kiangah CNDF le hriamhrei kai ṭangrual pawl in ralhrang pawl cu bom voihnih an rak puah ih ralhrang mi 14 an thih thu May thla ni 8 ah CNO CNDF in an tarlang a si. May thla ni 2 ih Hakha ihsin tank pahnih, mawtaw 20 hnak ih tam le mipum 150 hrawng Falam lam ih feh ralhrang pawl cu Ṭal khua kiangah May thla ni 4 ah mipi kilhimtu pawl in bom an rak puah ih ralhrang mi paruk an thi. May thla ni 6 khalah bom an rak puah sal ih ralhrang mi pariat an thi. Hriamtuar an tam tiah thei a si. Hi ni ah CNDF pawl himten dung an sip. May thla ni 7 ah bom an kammi pawl thianfainak an tuah sal ih bom a puak pang ruangah CNDF ih Salai Sui Thawng Lian kum 19 in ram le miphun hrangah a nunnak a liam. Ṭal le Thlanrawn karlak ah tualsungmi mi pakhat in bom a dai ngah ih hriam a tuar tiah thei a si. Ram le miphun hrangih nunnak a liamtu Salai Sui Thawng Lian cu mizan sun May thla ni 9 ah sunglawi zetin vuiliamnak an tuah tiah CNO in a tarlang. Bom puak pangmi thawn pehpar in CNDF ralkap mi pahnih an nunnak a liam zo. Hriamtuar ziangmawzat an um tiah CNO cazin ihsin thei a si. CNF, CNA le hriamhrei kai ṭangtlang in April thla ni 22 ihsin ni 30 tiang ni 9 sungah raldonak hmun pawl ah vei nga kah-awknak a um ih ralhrang mi 61 an thih thu CNF, CNA in May thla ni 6 ah an tarlang a si. CNF, CNA le CDF Hakha, PDF Ṭhilin ṭangtlang in an raldonak hmun pawl cu Magui ramṭhen, Gangaw le Hakha lamzin tluan ah a si. Gangaw ihsin Hakha lam ih a fehtu ralhrang mi 200 hrawng cu an rak kap, tiah thei a si. Kahawknak ah CNF, CNA lam ihsin mi pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an liam, tiah CNF, CNA in a tarlang. Cuih hleiah Magway ramṭhen Pakokku peng ihsin Chin ramkulh Matupi lam ih feh ralhrang pawl cu CDF Mindat le CDF Matupi in an rak kap, tiah CNF, CNA ih tarlangmi ihsin thei a si. Ralhrang kut hnuai ihsin hnaṭuan suahsan in CDF KKG hnenah a pek awk thu. Ralhrang thuneihnak suahsan in Langshi palik sakhan Gangaw peng ih a langten ṭuanvo latu Aung Chaw Lin cu ralthuam kim thawn CDF KKG hnenah a pe aw, tiah thei a si. Palik Aung Chaw Lin in M22 mangpian meithal pakhat, bullet pakhat le cerek 91 a kentel ruangah paisa an pek hleiah hmunhimnak ah an kuat thu May thla ni 8 ah CDF KKG in a tarlang. Ralhrang kut hnuai ih hnaṭuan suahsan in CDF KKG hnen ih CDM a tuahtu palik le ralkap mi pariat an um zo, tiah thei a si. A netabik ah ralhrang in zarhkhat sungah milai zawnruahnak vei 85 a pabal thu thannak kan nei ding. Myanmar ram sungah May thla zarhkhatnak sung lawngah ralhrang in khua an ur, mipi an kaihmi le an thahmi sualmawhnak 85 a um, tiah NUG ih ramsung lam le milai lut zohfelnak wanzi zung in May thla ni 8 ah a tarlang. May thla ni 1 ihsin ni 7 zarhkhat sungah ralhrang in mi 28 an that, mi 26 an kai ih khua 31 an urkang. Cu pawl cu Kachin ramkulh, Sagaing ramṭhen, Chin ramkulh, Rakhine ramkulh, Magway ramṭhen, Ayeyarwady ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Shan ramkulh, Bago ramṭhen, Kayin ramkulh, Mon ramkulh, Yangon ramṭhen le Tanintharyi ramṭhen pawl ih thil cangmi a si. Cu pawl lakah Sagaing ramṭhen ah a cang tam bik tiah NUG ih tarlangmi ihsin thei a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah Sagaing ramṭhen, Chin ramkulh, Kaya ramkulh, Kayin ramkulh le Magway ramṭhen ah ramhri miphun hriamhrei kai telin PDF le ralhrang kah awknak a sosang. April thla zarh netabik zarhkhat sungah ralhrang in inn an ur, mi an kaihmi le an thahmi 94 a um, tiah NUG ih ramsung lam le milai lut zohfelnak wanzi zung in May thla ni 1 ah a tarlang a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.